TV. Ibwega sana mutegeri wa Weru TV, na ngucokaira kairi ndi na ageni ba hatari, ba ching chong, yani bathithagia mantu jaja hatari ja muchetho jwitu jwa taekwondo ndene Meru. Bakomba kwithirwa betutariria aria bakinyitie muchetho ju, na mutegeri watureka tukethirwa tukiungania lugha, tukaria Kimiru, tukaria Kiswahili, lakini bado tukethirwa tukigwatanira turi amwe. Na nkiambiria na uria twiji etawa Kefa. Mambo Kefa? Freshi sana. Niambie mtu wangu, leo umetutembelea, umevalia, eh? Leo nimekuja tofauti kidogo. Leo wewe si msanii. Sijakuja kama vile mmezoea. Bana, nashangaa. Leo nimekuja kishughuli nyingine tofauti ambayo mi hufanya. Yes. Na niko na wakurugenzi wangu wote hapa, kuanzia coaches wangu huyu wa tangu kitambo. Tuko na captain wetu wa timu yetu inaitwa Meru Taekwondo Association. Meru Taekwondo. Yeah, Meru Taekwondo. Yes. Yeah. Karibuni Weru Stadium. Asante sana. Ndio. Yeah. Labda utueleze sasa, coach. Yes. Tueleze historia yako na huu mchezo. Tukianza na wewe. Kwa upande yangu, taekwondo ni mchezo umetoka kutoka Korea. Ilipoingia Kenya, watu wachache peke yake ndio walipata mafunzo. Hivi ni kumaanisha kwamba wewe huu mchezo uliujulia kule Korea ama ulifunziwa hapa Kenya? Nilifunziwa hapa Kenya tu. Okay, okay. Yeah. So, taekwondo ikaendelea hivyo hivyo mpaka kwa sasa ndio tunang'ang'ana nayo. Meru umecoach miaka mingapi? Meru nimecoach kutoka mwaka 2009. Wakati niliingia Meru, nilikuta hapa kuna mchezo wa taekwondo. Na nilikuwa nimetoka upande wa Nanyuki. Ndiposa nikaonelea ni heri nichangamshe watu kutoka huku eneo ya Meru. Ndio. Na niki uthurire kwithirwa wi muchethone ju? Muchetho uyu ni game ndonere nyani inkucirie mono, na ndaigua kumijoin. So, na ndiumitonya ingwitikia imbonete mantu jamea kiri jo, nontu mantu ja urevi kana miraa indatigire, ndaigua kujoin game imbendelene. Utonyere kiri muchetho juri? Ndatonyere 2012. Kefa, Naam. Ulijiunga na huu mchezo lini? Mimi pia nimejoin 2012. Ala. Ndo tunang'ang'ana mpaka wa sasa. Kwa nini uchague huu mchezo na bado wewe najua ni msanii, mtu wangu? Ama unaogopa huko nje mashabiki wa Hapana, sio kuogopa. Unajua kitu moja, maishani kuna vitu vingi, kuna huo usanii, na pia kwa mambo mengine, yani ya kiafya, unajua kumakinika pia. Huu mchezo yani ni best, mimi mwenyewe nilichagua yani. Siri ya huu mchezo ni nini? Siri ni kuwa fit na usijichanganye na mambo tofauti ya kiulimwengu, kama kwa upande wa kukunywa pombe ama miraa, mwili iwe sawasawa. Kwani nikikula hizi vitu, huu mchezo, kwani bado sitaweza kucheza ama shida itakuwa wapi? Ukitumia hizi madawa, upande wa mchezo inakuwa na kazi ngumu sana ukiingia pale kwa ring. Pale utachangamkiwa vibaya sana. Kwa sababu wewe mwili yako imeingiza vitu mbaya mbaya kama hiyo madawa, utaenda kichwa inaweza ruka. Hivi hapa naona mmejirembesha na naona kamba ya black, yellow, blue. Hii ni kumaanisha nini? Hii si kujirembesha, hii ni kiwango ya size. Size yake mahali amefikia. Ala, so yeye ni size sasa kama hii inamaanisha ako size? Hii yangu. Hii yangu ni third dan black belt. Okay, black belt, eh? Ni mkanda wa mwisho wa taekwondo. Yaani huo kumaanisha sasa umefikia kiwango chenye Umefika cha juu. Kiwango cha juu. Climax. Okay. Lakini katika hii mkanda, kuna venye unaendelea zaidi tena. Kutoka first dan, unaendelea mpaka nine dan. So, iko na, hujafika mwisho bado. Unaendelea tu bado. Ndio. Kuna hizi ngapi hizi? Hizi Black belt kuna tisa. Ukianzisha ya kwanza, utahakikisha umemaliza mpaka nine dan. Alafu rangi ni hizi tu tatu ama kuna rangi zingine ndio ufikie hapo? Rangi tutaanza na nyeupe, ambayo sijawaleta kwa leo. Alafu tuingie kwa manjano, yellow. Alafu kutoka yellow tuingie kwa samawati, blue. Then tuingie kwa nyekundu. Alafu sasa nyeusi. Kefa. Naam. Naona yako ni yellow. Ndio. Kumaanisha sasa umefika kiwango gani? Mi niko kiwango ambao kwamba tunasemaga unaiva. Umeelewa? Bado hujakolea, mtu wangu. Bado, unajua ni step by step, ni kama vile kula, daily unakula, si ni ukweli? Lakini hakuna siku unasema kwamba umetosheka. So ndio processes hivyo, tunaenda, tunaenda, yeah. Na yako imefika level gani? Niko blue. So kwi blue? Eh. Na ndikuga nandi ukinya level iriku? Ndi level ya katikati. Mbitite red nandi. Yes. Nikusaidia kidogo. Blue ni mti imepanda, inaelekea towards the, nini, the sky. Okay. Then yellow ni kama the seed umeplant ndani ya mchanga, sasa ndio inaanza kugerminate. Sasa unataka kuniambia huyu ndiye ameiva kuliko Kefa bado? Sasa kwa upande wa mshipi, huyu ndo ameiva. Lakini usiangalie mshipi, mshipi inaweza kukudanganya. Mnaangalianga nini ndio mtu atambulike kwamba huyu ameiva, yani amefika ile level sasa ya kwenda next level ingine? So hapo tunakuanga na kitu inaitwa grading. So unafanyiwa grading, alafu sasa unaangaliwa kama unaweza kufanya jambo fulani ndio uende hatua ingine mbele. Sasa kama kwa upande wangu zamani, kama sasa nilipokuwa blue, ilikuwa nipigane na ile mtu ya Oh, ya red. Ya red. Ndio nimweze, ndio ninyang'anye hiyo mshipi. Alafu mara moja ndio utamnyang'anya ama mtaenda michezo kadhaa? Hiyo ilikuwa tu hapo hapo. Mnaendelea, unahakikisha unaweza kucombat yeye mzuri huyo wa red. Ndio sasa utakubaliwa. Tournament za huu mchezo zinafanyikanga lini na ni wapi hapa Meru zinafanyikanga? Meru tuko na tournament kadhaa zimefanyika. Then as from mwezi wa 3, tutakuwa na tournament, Meru Taekwondo Championship. Hiyo itajumuisha watu kutoka hata Nanyuki, Isiolo, hata Kenya Prison, watakuja. Hivi sasa, Kefa, mko timu ya watu wangapi sasa? Kama Meru Taekwondo tuko wengi sana. Ni kule kuna team kadhaa Meru, unaona, kuna Meru Taekwondo Association na kuna Meru Taekwondo Club. So watu wako tofauti tofauti, ndo kama vile umeona tumekuja, japo wengine hawajakuja na uniform nini na nini, ni ile tunakuwa tuko na ushirikiano kwa mambo yote. So wako nyuma behind cameras. Sasa kuna Kemu, kuna Prisons, wote ni Meru Taekwondo Association. Alafu kuna yetu ni Meru Taekwondo. So wote huwa tunakuja pamoja, kama ni tournament, wale wana produce team yao, sisi tuna produce yetu, Kemu yao, Nanyuki yao, hivo hivo, Isiolo yao, alafu tunakutana uwanjani. Uchethete michetho ing'ana ki muchetho jwa taekwondo? Ki taekwondo nchethete o michetho itano. Na uchindite ing'ana? Ncindite yonthe ngwitikia utio, mbithira ndi 3-2 au. Director, ananiibia muda, unanipea kisogo, lakini nataka kumpea coach chance. Unaweza tu demonstratea kidogo hapa, tunajua ile kamera inatuangalia sisi wote. Kidogo tu, lakini usikanyange kwa nguvu. Unajua naogopa hawa watu wa taekwondo sana. Nasikianga mnakuanga na nguvu moja ya hatari. Naweza kuonyesha jinsi ya kujikinga na maadui, akitumia teke ama ngumi kwa haraka haraka tu. Sawa, karibu, uwanja ni wako. Chirot. Kine. Fighting stance. Chibi. Yeah. Dorio chabi. One. Asante. Noma re, noma re. Sasa nataka tumalizie. Kama ni kukaribisha watu kwa huu mchezo. Naam. Nini, neno lako la mwisho, la mwisho, la mwisho, tukimalizia tu, Kefa. Mi nitaambia watu kwamba ni muhimu sana kutrain kwanza kuwa na huu mchezo ndani yako, umenielewa? Kwa sababu kwanza unamakinika akili, kitu cha pili amani, unajua una avoid yale mambo ya uchokozi, umenielewa? Uchokozi ambao hauna msingi. So, mi naambia watu kwamba mnaweza karibu kwetu. Sisi huwa tuna train pale YMCA every day from Monday to Sunday. Monday kuanzia saa 1 za usiku mpaka saa 2 kamili za usiku, Monday to Friday. Then Jumapili kuanzia saa 7 za mchana mpaka saa 11. Yaani ni muhimu sana ukifika. Kuna hata watoto wadogo pia. Na lako la mwisho? Kwa upande yangu, mimi ningependa sana kuwahimiza wale wananitazama wapate kujiunga na mchezo huu wa taekwondo. Inaweza kupeleka mbali, inaweza kupeleka hata ng'ambo, kwenda kucheza na mataifa za ng'ambo. Mchezo una pesa wenyewe? Ina pesa. Pesa kabisa. Na asante. Sawa, na ino ngandingira antu no banjoini, kwanja vijana bibi ndogo ndogo. Enda batiga no tonya mantune yatibatire. Alafu, ungi uria ndingienda kuuga, no mbuge uria uringi umba inya gutu support. Inya gutu ringi. Serikali ina support, by the way? Ndo kitu kama hicho nilikuwa nataka kuongelea. Wajua, tumebaguliwa sana sisi. Mchezo huu umebaguliwa kwa sababu hata wewe, saa hii ndo unajua kwamba Meru kuna taekwondo, si ni kweli? Bana, mtu wangu. Tumejaribu tunavyoweza, lakini serikali yetu inakuwa inatubagua. Unaona hata wanatengeneza tournament za vitu zingine kama mpira. Unaona, si tunatamani pia sisi watutengenezee zetu, wasimame na sisi, tushirikiane. Kwa sababu huu mchezo kikubwa zaidi ni amani, haswa tunavyoelekea politics. Wajua kila mtu anafaa Na fighting drugs. Yeah, na kufight vitu kama hivyo, wizi pia, unaona? Kwa sababu ukiconcentrate kwa huu mchezo, hauna ile time ya ku... Yeah. Asante Kefa, asante. Nitawapea muda siku ingine tuchambue vizuri sababu ya muda. Hakuna shida. Lakini nashukuru kwa kuja kwenu. Asante sana. Si pia. Mutegeri wa Weru TV, ngakwira ndai muchethi juju. Ethira nukwenda gwita kuraja na kwithira ukiiga wi nchamba ya hatari witite na njira, muchethi ju taekwondo. Na ngakinyukira kidogo mbite tumare ka break kanini, na ngachokera kairi tutirikirie mantu jegie Weru Stadium. Ugeta kuraja. Iji ni Weru TV. Jumapili iji, kiri kithurano 2017, tugatunganithia arwiri ba giti kia mutongeria wa ekuru kaunti ya Meru, Florence Kajuju na Elizabeth Kailemia, bonthe ba kiama kia Jubilee, emwe kwa emwe ndene ya Weru TV. Kithurano 2017, siasa mwanki mwanki. Madam. Yes. How are you? Fine, habari zenu? Nzuri sana. Unataka kuonana? Tunataka kuona mtu. Leteni karatasi. Mngojee hapo kidogo. Okay, sawa. Mgeni, ma'am. Ni kwega buru, ma'am. Itubui mono nabui. Ikwega baba. Ingwitikiria tu ntu Murungu athiumba. Ii. Nomenye gintu kiria kionthe kiethirwa kina mumbiri lazima gikinyanire. Ii. Kuura na gukara. Ii. Itukethaa, itwandaa na tukaritha. Mutegeri wa Weru TV, gwatanira na uni Gacururi ga Kamiru. Na Nancha the Hype DJ. Ntuku cionthe cia kiumia kuuma thaa 1 mwanka thaa 7, twikirane inya, tukumie Murungu, na kinya tuumbe kwithirwa tukiencourage kana kwa antu baria bakwona theka batina wirigiro ndene ya maisha jao, tuumbe kwithirwa twibekira inya, na tuumbe kwithirwa twibera gintu kiria kionthe kitherwa kina mwambirio, i lazima kithirwe kina muthia. Mubangone jwa Tutharimwe, Jumapili cionthe. Iji ni Weru TV. Ibwega sana mutegeri wa Weru TV, tugucoka kairi tukwatanirite na nchamba ya tari, Morgan. Ukona, nkwiga uu, ukona za nkuringo. Uu, menya areta kugeria na agoririe ngonthe au. Uu ndingithithio. Ai. Mutegeri atwite na mbere na mantu jegie Weru Stadium. Na ntuku ya ruju irio finals cia michetho ya North Imenti. Na ruju Kikumene, gukethirwa kwina muchetho jumwe. Kikumene bagatirimana na Mutikuma, Kikumene Girls, na timu ya Gachanka iria ni itongeretie kiri North Imenti, bagatirimana na Wembe. Na kiri michetho ya Central Imenti, timu ya Mwangaza bagachetha na Kiria, Charia bachethe na Simba, Kithaku bachethe na Makandune, Kaongo bachethe na Mbajone, Mbwenjeru bachethe na Kiamuri, Kauthene bachethe na Kithirune, Neema bagatirimana na Nkuene, na Kirirwa bagachetha na Rikana FC. Na ruju nukumenya nirio ntuku iria Kenya Premier League ikwambia, na timu ya Nzoia United ibo bagachetha na timu ya Mathare United thaa 9 cia muthenya. Ingwitikia michetho ya KPL. Ingwitikia inarua, ti ruju inarua. Inarua. Ingwitikia nandi michetho ya KPL ichokera mashabiki jatigera na maiga kairi kienine. Aya, nandi tutegere muchethi umwe mpendete mono, ndirejire kumwenda, aritwa Zlatan Ibrahimovic. Muchethi uju wa miaka 35 kana 35, niwe man of the season kiri team ya Man U, aria atonyere Man U July 2016 kuma PSG, na achethete michetho 37, na aingirite michetho 24 kiri michetho iu 37, na niwe muchethi uria wonekene kiri michetho iu maita jamaingi. Ai, Zlatan ni muchethi. Inya naria ari club ya PSG, naria nthiguru ya France, naingairia mbao mono. Na ina tugitegera michetho iria ikethirwa igita na mbere narua, Chelsea bakethirwa bakigwata ugeni timu ya Swansea kienine kia Stamford Bridge. Crystal Palace nabo bagachetha na timu ya Middlesbrough kienine kia Selhurst Park. West Bromwich Albion bakethirwa bagichetha na timu ya Bournemouth kienine kia The Osdon Stadium. Everton na Sunderland bagatirimana kienine kia Goodison Park, na Hull City na Burnley bacemanie kienine kia Kings Communication Stadium. Atia Bwega sana mutegeri wa Weru TV, na nkethirwa nkirikiria mubango jwa Weru Stadium. Twonane kairi Jumamosi iu ingi. Mbita Koome Kinyua. Nani mbita Morgan Mweti.